Pa znaš šta je, meni je Hartić, znači, meni ništa čovjek nije radio meni, u sobi. Sad kakav je on, ja ne bi da pričam o čovjeku, ne dira me, znam dosta o čovjeku, znači zna i on o meni, a znam ja o njemu, baš dosta. Znači ništa, ja sam u prošli put rekao nešto da lažem, ja sam mu rekao, nisam imenovao nijednog tiktokera, smiri se malo, znači samo teto i to je to. Za mene je momak, znači neću da kažem ni da je dobar ni da je loš, znači 50-50, ali ja ga poštivam, znači. Nemoj me, poštivam i sve, nemojte me sam dirati. I to je okej, mislim da je okej to. To je to.